Islam and Society TV, promoting Islam. If you love what we are doing, please subscribe to the channel. On today's edition, we take you to Kotukware in the Kanifing municipality of the Gambia in West Africa, where the Muslim community of Kotukware are appealing for support to avoid any form of religion conflict in the area. The promotion of Islamic religion and education always comes with so many challenges for the Muslim communities, especially in the Gambia, West Africa. The latest is the community of Kotukware in the Kanifing municipality of the Gambia, where a group of another religion faith show interest in buying a land which is directly opposite the community mosque. The land size of 32 by 29 by 25 by 23 meters is a concern for the Muslim community of Kotukware and calls for urgent support from the entire Muslim Ummah to help buy the land for them, costing 2.5 million dalasi, for use as Islamic school in order to avoid any form of religion conflict in the area. Sheikh Abdullah Jako Islamic School was established in 2015, and since then, the school is operating without its own school ground, said the principal, Muhtar Umar Kaur. The school was what established in August 2015. But up to date, Alhamdulillah Rabbil Alameen, this place was not belonging to us, but one of our sister by the name Sajo Jeju is the owner of the school. As we all see the pictures, it's a nursery school. It was built for the purpose of what teaching what our students here at the level of what nursery school. But since I talked to her, she allowed us to be conducting our classes. But as you can see, our students now, we are more than the what, more than the classes available here. Three what classes are what available here, and now our students, even the morning shift, sometimes when we are learning here, we have a lot of difficulties. One, the first thing, the classes are small in size, so the heat that used to disturb us, although sometimes we do even on the fans, but yes, still kids suffer. That's one. Another thing is what, sometimes we want to blend or we want to what, combine our classes. Whenever we want to combine classes also, we have what, difficulties. As a result of that, we all heard it, what our Sheikh and our Imam and our Khalifa and our teacher has said, Ustaz Abdullahi Jako. He has made it very clear why recently we need urgent help to what, to buy that what, that place, that large place. It's a large place, Alhamdulillah Rabbil Alameen, and it's located in front of what our mosque is, like, that is the Qibla, that's the direction of the Qibla. So really, now, some people, as our elderly person said, they came here to buy the lands, and they are not Muslims, as we all know it, and they have money. So the whole community now is crying, including I myself as a principal of this what madrasa. We are crying day and night, and we are laying our hands. We are seeking assistance worldwide in the Gambia and abroad. We are anyone who can assist us to help us to buy this land. We don't have anything to pay you, but Allah subhanahu wa ta'ala, who has payment and who can pay the servant on this earth and hereafter. We are begging each and everybody, let us put our hands as ummah. Let us put our hands and do it for the sake of Allah. Let us put our hand for the sake of Muhammad sallallahu alaihi wasallam and support. Between the community mosque and the land on sale is just about 15 meters, and having a house of worship of a different religion faith on the direction of the Holy Kaaba can lead to conflict in the community. Elders in the area, including Imam Abdullah Jako and Modlamin Nyasi, all appealing for funding from good Samaritans to buy the land for the Muslim community of Kotukware for use as Islamic school. To support this Muslim community of Kotukware in the Kanifing municipality of the Gambia, West Africa, contact any of the phone numbers on the screen. Baadiŋ musilimoolu, minnu be duniyaa karoo muumee bee la, ntolu jaŋ ali baadiŋ musilimoolu minnu be Kotukware. N be ɲiŋ dinkiraa miŋ to, baadiŋolu, diŋolu le be jaŋ, minnu ye a loŋ ko i be diinoo le karaŋ kaŋ jaŋ aniŋ Alkuraanoo. Jaŋ buŋ na karambuŋo le ti, miŋ ye a loŋ ko a meeta. Jaŋ faŋo maŋ ke, i ka dindiŋolu le ka karaŋ jaŋ, bari jaŋ maŋ ke i la karambuŋ ti. Jaŋ mu nursery school le ti, ko ali ka a je ɲaamiŋ. Wolu ye ntolu fuu le ka na dindiŋolu karandi jaŋ wuraaroolu to niŋ itolu jiita. Walima sibitoo niŋ dimaasoo luŋo miŋ i buka karaŋ. Aduŋ, alhamdulillahi rabbil alamin, ɲiŋ dindiŋolu be yiriwaa kaŋ taariŋ. Aduŋ, alhamdulillahi rabbil alamin, i la karaŋo fanaŋ be advance kaŋ, be taa kaŋ. N be soolariŋ dinkiraalu la miŋ ye a loŋ ko n faŋ sunta a loŋ, n na dindiŋolu si fere jee, i si karaŋ jee, i si tuluŋ jee, i si kuwo bee ke jee. N be wo le to, Ala naata a ke n na misidoo faŋo tiliboo la. Koridaa le be jee miŋ ye a loŋ ko, koridaa ɲiŋ maŋ ke, i maariyolu maŋ a sabati jee. I ye bundantaŋ ke jee, bari kene kenseŋo le be jee. Fo dindiŋolu faŋo ka footballoo ke nuŋ jee. Ɲiŋ karambuŋo niŋ mosque committee be hamiriŋ puru wo dulaa, n be Ala daani kaŋ puru fo n si wo dulaa soto, ŋa a saŋ ka a ke ɲiŋ dindiŋolu la karambuŋo ti. N be wo le miiroo kaŋ, bituŋ n naata denkuu baa soto. Kuu miŋ ye a loŋ ko a ye n dewundi, a ye n jaakalindi. Kuwo miŋ ye a loŋ ko n ye a yitandi Ala la, Ala dammaa le si ɲiŋ dewoo bo ntolu kaŋ, aniŋ baadiŋ musilime kendoolu minnu ye a loŋ ko i ka a ke lillahi Ala ye. Muŋ ne keta? Wo kenoo, moolu le be jaŋ minnu ye a loŋ ko i ka a fo i ye born again. Kirisitiyanoolu loŋ, moolu bee ye i loŋ, born again. Kodoo be i bulu. Wolu le naata i lafita ɲiŋ koridaa saŋ na ka a ke coojoo ti. Ntolu la misidoo faŋo la tiliboo la. Siloo le be a niŋ misidoo teema. Siloo, wo le be a niŋ misidoo teema. A niŋ misidoo maŋ tambi 10 meter la. A maŋ 15 meter, a maŋ wo sii. Wala naa, kenoo le be n niŋ i teema. Siloo, mbedoo, wo le be n niŋ dulaa teema. Baadiŋolu, wolu le ye naa ɲiŋ saŋ, i ye a ke coojoo ti. Ntolu la kibila faŋo to, n na tiliboo faŋo to. Wo mu kaba kuu baa le ti ko. Wo mu jaakali kuu baa le ti ko. Wo duŋ baadiŋ musilimoolu, keelu niŋ musoolu, minnu ka a ke Ala ye, puru i la saamoo kamma la. N ye n buloo londi, n be maakoyiroo ɲini na. Moo wo moo miŋ si n maakoyi, tariyaa ke puru ɲiŋ dulaa n si a soto, n si a saŋ. Ɲiŋ dindiŋolu niŋ i doolu niŋ i diŋolu si naa karaŋ jee, a si ke karambuŋo ti miŋ be sabati fo janniŋ duniyaa be kili la. A si ke i maariyolu ye sadaka jaariya ti. Bari Kiilaa sallallahu alaihi wasallam ko, hadamadiŋo niŋ i faata, i la baaroo bee kuntuta. Fo kuu saba. Wo le si, i si wo le tu kooma, a si i nafaa. Diŋ kendoo miŋ ye a loŋ ko i ye a londi diinoo la, a ye Ala batu a ɲaama, ite faata, a be kooma, a be Ala batu kaŋ, a be duwaa la ite ye. Wo ka futa ite la le. Walla londoo miŋ ye a tu moolu bulu. Wolu ka Ala batu wo la. Wolu ka Ala batu, i ka baraajoo soto, i ka baraajoo miŋ soto, Ala ka wo baraajoo safee ite fanaŋ ye. Wo si futa i la jee. Walla kuwo miŋ ye a loŋ ko i ye a ke, i ye a to Ala la musilimoolu le ye bankoo kaŋ. Fo i ye misidoo le loo baŋ, i ye karambuŋo le ke loo baŋ, fo i ye lopitaanoo le ke baŋ, i ye gaadinoolu le ke baŋ. Musilimoolu, hadamadiŋolu be i faŋ nafaa la jee free. Wo mu sadaka jaariya ti, aduŋ ɲiŋ fanaŋ mu wo le ti. Woto n be daaniroo ke la. Aduŋ moo wo moo niŋ i si maakoyi, ka n maakoyi. Aduŋ a maariyo ye kodi baa le fo de. Kenoo warata bari a ko ko 2 million, 2.5. Ñun waa Kuutu la, Kuutu Kuwaare, ci jàkka Imam Seneke Mosque, Mosque Committee member ak School Committee mi nga xam ne school bi Cheikh Abdoulaye Diacko school la, bi nga xam ne suñu kilifa bi, ku nga xam ne moo ñu jàngal, jàngal Oustaz koor, kooku lañ tuddee school bi. Oustaz bu fa nekk di jàngale mooy njiit bi foofu, principal bi mooy imam, kooku tamit imam la si suñ jàkka ji, Oustaz Moctar Koor. Dégg nañ waxam bi si school bi. Léegi ñëw nañ si place bi si boppam. Fii lañ bugga pour ngeen jàppale ñu, ñu jënda ko def ko school. Ñu ngi am school, ñu dee nekk foofu, ñu nekk foofu di jànga, mut nañ 200 plus ñoo fa dee nekk. Waaye school bi liñ ko déggee, school bi Nursery school la, mi nga xam ne suñu benn sister Sadio Sanyang moo ko moom. Moo moom school am bi, di ñu aba foofu suñu wàccee lundi ba aljuma. Samedi ak dimanche duñ dee dem school, ñu dem jàng foofu. So dañ bëgg a school suñu boppa. Boo xoolee nii, da ngaa gis jàkka ji, soror bi moo nekk noonu. Jàkka boobu ñun ñoo fa nekk si njiitalu imam ratib, imam Abdoulaye Jako. Jàkka boobu mu ngi tudda jàkka Pa Seneke Jammeh. Moo moom kër gi, partagé ko, sampa fa jàkka, foofu la ñoo julee. Si kanamam fii ñu dégg ne am na ñu nga xam ne dañu bëgg a ñëw jënda fii, waaye ñoom lu ñu faa def mooy dañoo def foofu church. Te suñ jëndee fii sampa seen church, du leen mun a aaye dara. Ñoo moom seen béréb, sampa ko. Su ñoo def seen jaami Yàlla, du leen mun a aaye. Te ñun tamit dañoo nekk fale di jaamu suñu Yàlla, ñoom tam ñu def fi seen jaamu Yàlla, yenn yi dinañ am problème. Looloo tax ñu tàllal yoon suñ loxo, aduna bi yëpp, fu jullit munta nekk, ku ñu mun a jàppale pour ñu jënd place bi, def fa suñ school bi. Su ko defee jàkka ak school, Arab school, boobu moom sant Yàlla bu rëy la. Kon loolu lañu am pour ñaan aduna bi yëpp fu ñu munti nekk. Baadiŋolu, m be meŋ fo kaŋ jaŋ wo le mu, ali ye jaŋ meŋ je teŋ, ɲiŋ kenoo meŋ je teŋ, kene baa le mu. Ŋa karammuŋo soto jaŋ meŋ mu Sheikh Abdoulaye Jako Arabic School. Karammuŋo, ŋa a too laa n na mooroo la meŋ ye a loŋ ko ate le n na ustaasoo karandi, ate le fanaŋ mu n na imaamu ti, ate mu Imam Jako ti. A ye meŋ karandi wo le mu Ustaas Koor, wo le be principal yaa la jee, ate le mu kuntonkoo ti, ate le taa mu karammuŋo ti. A ka n na dindiŋolu le karandi, dindiŋ jamaa le ka naa jee ka naa karaŋ. Bari m maŋ dulaa soto, ŋa moo soto jaŋ meŋ ye a loŋ ko Sadio Sanyang, a ye a la nursery school o, a ye n fo wo le to. Niŋ itolu jeeta karammuŋo to, ka bo teneŋo fo arijumoo, n na dindiŋolu ye naa jee, Ustaas Jako niŋ a la moolu ye karandi. Sibitoo niŋ dimaasoo, nursery school buka yele, i buka taa karaŋo la, n na dindiŋolu ye taa jee ye karaŋ. Bari n lafita n na dulaa la. Ŋa dulaa meŋ je teŋ, m be dulaa meŋ to teŋ, moolu le mu mennu be a waafu kaŋ, a maario be a waafu kaŋ. Naata a moyi ko moolu le lafita a saŋ na, bari itolu be a ke la church ti. Church duŋ niŋ n na misiroo la kuwolu te taa noo, kaatu i be sutiyaariŋ ɲoo la, siloo le be i teema. Wo le ye a tinna ŋa m buloo laa moolu ye duniyaa kono, daa wo daa, misilimoo be daa wo daa. Meŋ fanaŋ ye a moyi niŋ i maŋ kuu noo jee, i ye moo doo loŋ meŋ ye a loŋ ko a se maakoyiroo ke, dukare ŋa m buloo laa ɲoo kaŋ, i se a je, n se ɲiŋ dulaa soto. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى. ما ضل صاحبكم وما غوى. وما ينطق عن الهوى. إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى. ذو مرة فاستوى. فهو بالأفق الأعلى. ثم دنا فتدلى. فكان قاب قوسين أو أدنى. فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى. أفتمارونه على ما يرى. ولقد رآه نزلة أخرى. عند سدرة المنتهى. عندها جنة المأوى. إذ يغشى السدرة ما يغشى. ما زاغ البصر وما طغى. صدق الله العظيم.